Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Doktorandus Haji Ruslan Turmuji, anggota DPRD Provinsi Nusa Tenggara Barat, Dapil 8 dari PDI Perjuangan, mengajak kita semua untuk subscribe, like, share Mutiara Dakwah Lombok. Terkadang kita meminta sesuatu kepada Allah, namun yang kita dapat ternyata lebih besar dari apa yang kita harapkan. Itulah salah satu nikmat Allah yang tak terduga. Dan Dia memberi rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. Ini yang sama-sama kita hormati, Bapak Mukarram Ustaz dan Ustaz. Mudah-mudahan beliau tetap dijaga kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimurahkan rezekinya, dijaga keluarganya, dan jadikan keturunannya menjadi orang-orang saleh, salehah, orang-orang yang paham dengan ilmu agama. Selanjutnya dengan doa Bapak Walak Paman Bibi Sahadir, Dede Paman Surju, Dede Paman Surga. Mangkin Taman Surga, Taman Surga. Mampura, biasanya kita datang dalam masa ke. Dan sakit ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Nggih, mumpung sepembukaan. Baca dulu nggih, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Nah, setiap nabi pun akan mulai itu harus dulu isi bismillah. Yang penting, ini awal pertemuan makin bahas masalah Bismillahirrahmanirrahim. Soal 104 kitab sawah ketentuan isi Allah Subhanahu wa Ta'ala dot bangun dunia. Makna nu terkumpul di dalam Al-Quranul Karim. 104 keluian kitab saq tetuntun isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala juk bawon dunie, juk para nabi, juk para rasul, selapuq nu makne tersimpan leq dalem Al-Qur'an. Baik kitab Taurat, Zabur, Injil. Kemudian makna Al-Qur'an saq 30 juz tersimpan leq dalam surat Al-Fatihah. Kemudian surat Al-Fatihah tersimpan makna leq kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Ulama-ulama selain, baik ulama hadis, ulama fikih, ulama tafsir, ulama nahu, ulama sorof, napi pun ahli dalam bidang agama, pasti dia nak karang kitab, dia nak karang kitab hadis, kitab tafsir, kemudian kitab fikih, kitab balaghah, kitab mantik, napi pun yang karang, pasti nak bejulu isi kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Napi sebab pengarang-pengarang kitab saq lain bejulu tulisan karangan isi kalimat basmalah? Saq pertama adalah lil iqtidai, untuk mengikuti Al-Quranul Karim. Silaq Al-Quran nike tepejuluq isiq kalimat ayat Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini tentang tabarukan, keberkahan Al-Quran. Soal selapuq Al-Quran, selapuq kitab-kitab saq wah tepentunan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok para nabi, para rasul, saq tetutus isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, nike selapuq kitab nike tepejuluq isiq bismillah. Kitab Taurat tepejuluq isiq bismillah. Kitab Zabur tepejuluq isiq bismillah. Kitab Injil tepejuluq isiq bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Saq kedue adalah wa amalan bi hadisin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk mengamalkan hadis baginda besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqqa." Nabi tiang pelungguh bebase leq sopoq hadis, "Kullu amrin," setiap perkare, "dzi balin," yang penting menurut agama, napi pun gawe. Kemudian perkare-perkare nike penting menurut agame. Ini contoh, sebelum mangan, sebelum nginam, sebelum berwudu, sebelum bekelaqan, sebelum bace Al-Quran, sebelum bace kitab, sebelum ngaji. Napi pun gawe adeq tao pejulu isiq bismillah. La yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim. Kemudian perkare-perkare saq baruq ndeq tepejulu isiq bismillah, fahuwa aqqa, berarti an terputus seleq keberkahan. Inaq sai papuq demen balas beras ndeq bace bismillah. Demen bait beras ndeq bace bismillah. Demen gecok bawang leng sunen ndeq bace bismillah. Nah, berarti leq kandoq kelaq nasi eno ndeq araq keberkahan. Ya pun kadang-kadang becat bangsu, kadang-kadang becat bang. Nah, kadang-kadang mute cini besuh, jemai doang idah. Araq ndeq araq keberkahan, napi sebab ndeq pejulu isiq kalimat bismillah. Sampun araq di dalam kitab Nasaihu Datoqudin, araq kisah inaq kake kance amaq. Saran inaq kake dia pun gawe pasti naq bace bismillah. An bait aiq isiq penyedok, masihan bace bismillah. An bukaq kodong sie, masihan bace bismillah. An bait teteh, masihan bismillah. An sedot kupi, masihan bace bismillah. An bait Sunlight, masih demen bukaqan, an bace bismillah. Lamun araq, lamun araq zaman lain. Masa araq amaq kake ni panas-panas kentok doang. Dengan bismillah. Wah, kacau lah, betul. Entah apa bilang jelo, bilang Sabtu, bilang Rebo, malu ngaji di majelis dengan Ustaz Nenda. Ini lagi. Ini lalu mau bait kupi doang, mau bace bismillah. Nah, baru nanu nyelolaq amaq kake sampai panas kan? Istiqomah inaq kake ni soal. Istiqomah napi pun an bait, an bukaq lawang, bismillah, an bait kunci, bismillah, an tambah kunci jok pakan, bismillah. Ya, selalu amaq kake ni panas kan? Panas kan toh kan? Nah, ini ya. Iya. Apa ni? Lalu maju gawah. Oh, gawah apa aran tu laut ni? Nah, gawah laut, wah, deket-deket anu. Nah, gawah sekar. Lalu banyak ulah saq paling ganas bisa. Lalu jauh karung ternyata ndait ulah kuning, ndait. Nah, iye lah pertama ini dalam oleh nilai dalam banan, balik kebetulan inaq kake ndeq istirahat. Balik kanan piaq ke tengah, ke tengah. Nah, yang pun kolok ulah no eleq taoq saq kolok bawang sune sedie. Aku akan so. Apa araq maraq-maraq teliliq, maraq-maraq kipah no. Abolot nike beleq nike. Taun kulu rempah-rempah. Lagu itu kurang. Oke. Oh, terakhir. Oh, iya, kurang tengah, kakak ibu, ya, kurang sehat. Terakhir, ya. Nah, terakhir. Kemudian setelah anu, mun kulu ulah-ulah anu, mun bi besukur rempah. Nah, pun duduk lah nak kake, nani nak kake betengari ni, lapah, ya, meh sambal goreng. Sambal goreng. Kemudian setelah anu baru ngomong, nggih. Demin tulis terus, bait sandal, bismillah. Mun bukaq lawang pawon, bismillah. Bait anu setau dulu, bismillah. Sama kake jadi, nah, jatuh. Kemudian setelah anu, tetep ngintip lihat jendela. An seriuk ime nak tecatok siq ulah. Nah, bait anu, napa pegilian, cobek, bismillah. Bait aiq, sinah besoq ragi ringon, bismillah. Nah, yang ulah bait ragi ringon. Dia minta bukaan, bismillahirrahmanirrahim. Mama kake dulu je pas ke. Nah, injek je. Nah, mama kake, nah, ina kake, dia tetep, ni, wah, pokok tinggalan kalimat bismillah. Yang pun bukaq terus takaq no, bismillahirrahmanirrahim. Kembeqin bersinar, terus berintan berlian emas. Ya. Bubur tegak. Ya, muni makan jari emas, muni makan. Burung mati nak kake. Nulah kelebihan dengan baca bismillahirrahmanirrahim. Yang pun silaq, dengan toaq atau walok, paman bibi yang tiang hormati dan cintai. Aku layan istiqomah baca bismillah. Yang pun di dalam sebuah riwayat, kalimat saq pertame tertulis sisi kolam itu adalah bismillahirrahmanirrahim. Nike kalimat saq pertame tertulis sisi Al-Qalam, terperintah sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah kalimat bismillah. Yang pun sareng bismillah tiada lime hukum. Saq pertame hukum wajib, piran wajib baca bismillah. Leq dalem sembahyang. Lamun tiang pelungguh ndeq baca bismillahirrahmanirrahim, berarti ndeq sah sembah. Soal bismillahirrahmanirrahim ini adalah ayat dari Al-Fatihah. Lamun tiang pelungguh saq bermazhab Syafi'i, kecuali mazhab Maliki. Lamun mazhab Maliki, jaq kelueq surat Al-Fatihah nike araq enem ayat. Kalimat bismillah ndeq termasuk ayat dari Al-Fatihah lamun mazhab Maliki. Lamun tiang pelungguh jaq wajib, lamun ndeq baca bismillah pas sembahyang, nike ndeq sah sembahyang. Kemudian kedue, makruh, sunnah, iratan sunnah. Nike sebelum maom, sebelum nginang, sebelum berwudu, sebelum baca Al-Quran, sebelum pokok perkare-perkare saq penting sebelum, perkare-perkare saq penting menurut agama, mubah, iratan mubah, sebelum kecok sebie, sebelum beras beras, nah, ie tao mubah kanggo. Makruh. Timaq saran bismillah masih araq taon tebenci isiq Allah Taala laguq baca bismillah. Kira contoh, papuq-papuq keni balok soal beli rambok. Mun suruq bayi, "Eh, tati, baik batu kumpul betul, badan aku mau rambok, sekeq kebin 1000." Nah, setelah anu araq dewan ngaji. Lalu lupa kejelasan hukum-hukum baca bismillah. Boyaq amat tedait siq bayi. Batu kumpul, ternyate inget-inget tadi bayi, ndeq lupaq baca bismillah, ade lalu repos rambok ie. Nah, dia minta bau, bismillahirrahmanirrahim. Mencabut lah rambok, mencabut lah rambok di siba. Nah, ini tu hukum makruh. Ini naraq mau apa, ah? Soal syarat hukum dengan cabut baoq, rambok nike hukum makruh. Kesunatan tadi enam rambok. Soal ie jari cahaye lemaq jelo kiamat. Aku kadang-kadang jam 10 nile, di Lampung. Nile. Dia ganggu lagu itu. Itu hukum makruh hukum. Iman genit leman napi jadi cahaya leman tu jelo kiamat. Dia jadi cahaya rambut tiang pelungguh leman jelo kiamat. Kemudian hukum saq kedua, hukum haram. Iman saq aran baca bismillah laguq araq hukum haram. Piran taun ni dengan baru berajah enem tuaq, oh, toaq. Tetenak lah si batur enem perem. Enem minuman-minuman keras. Anu ni pertama. Ah, dia baca bismillah, dia tekel gelas nu waktu disiang si batur, ang batur ni kasoh. Ni jaq baru mulai begigit. Wah, side ni naraq gawe lulusan pesantren. Amalan ilmu dia tu. Coba baca bismillah. Dia apa yuni tu tanya tu, elit pesantren. Ah, ni. Nah, dia baca bismillahirrahmanirrahim, ternyata dia begigit. Nah, pas ada bang manu gelas, awak tetuangan. Khomer berem meno tuaq toaq. Bismillahirrahmanirrahim. Ya pun kah begi. Nah, dia nyenem terus masuk apa? Nah, itu hukum haram. Berdosa nyebut bismillah. Bin berdosa nyebut bismillah, bin berdosa dengan khomer. Nah, inilah hukum-hukum dengan baca bismillahirrahmanirrahim. Kemudian, kekhususan kalimat bismillahirrahmanirrahim. Kesebutan isiq Imam Ahmad As-Sawi, "Man qara'al basmalata 21 marratan indan naumi." Sai-sai saq baca bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Demi naq mesare, demi naq tindoq, demi naq tindoq. Amana fi tilkal lailati, berarti leq malam senoan selamat leq gangguan setan iblis. Lamun baca 21 kali, selamat leq gangguan setan iblis leq malam seno. Kemudian saq kedua, wa amana minas saraqah. Berarti aman selamat leq copet, leq maling. Napi pun barang itu ante jaga isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun terjadi, araq jamaah yang di Budanda, saya dengan kondak, Bapak Bilina. Aku enggak ada kamar, sebelum tidur, bismillahirrahmanirrahim, 21 kali. Yang pun bahan gampang, hanya selesai merampek tu, sedih-sedih lurung tu, terpuruk. Silaq bae makin dengan sedih, sedih lurung, terpuruk gampang, masih tetangkap isi motor dong. Ini kalau terjadi ni ke, wah, ini selfie aku minta bilang, jam sedikit ni ke, wah. Kong rundung, kong rundung, ya? Ya? Banyak. Banyak. Tangga? Oh, tangga banyak. Ah, kong sedih lurung, lawan lurung, kan? Ya, kong silaq, insya Allah, lamun amalan, nanti jaq 21, berarti 20 sekeq, kan? Dia dah sampai semenit. Bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Kemudian saq ketelu, selamat leq mautul faj'ah, mati mendadak. Terlebih-lebih ciri-ciri akhir zaman. Lueq dengan mati mendadak. Rasa. Aile baru saq pertame Tuan Guru Ahmad Mulyadi, nggih. Nike perasa kalunia mah. Masih baca, nike. Yaman, Komar, Komar. Kemudian Tuan Guru Komarudin nike lulusan Hudaidah, nike hafiz 30 juz, kemudian ahli di dalam ilmu qiraat. Bejangkep kance dengan Madura. Beliau nike dengan soleh. Tetu-tetu soleh, nike bin soleh bin alim. Siq tawaduk, laguq merendah. Nike saq aran Tuan Guru Komarudin. Sing ketak nike. Berari kance dengan Madura. Ie saq membelin sebinian nuntut ilmu. Ikhlas sebinian. Ie jari lalu nuntut ilmu. Harus dari anu akad tuntut ilmu. Nah, kadang-kadang jam 10, jam 4 doang. Nah, selama 10 tahun nuntut ilmu. Toaq, taoq nuntut ilmu, beliau, Tuan Guru, paling sir. Sekitar umur 30, 35. Nike, nggih, sampun merariq, sampun lalu tuntut ilmu. Baru tahu hafal Al-Quran, 16 juz. Ibu udah terpilih sejuluh baru umur. 10 tahun. Nah, kata uleq doang, pengantin. Nah, ini kalau nanti lebih, nah, niki Yaman dulu. Niki ulama beleq doang. Jadi Jeddah sekeq, kemudian di Syria, Madinah. Nah, wah, ini ciri-ciri nang zaman toaq, niki lebih alim ulama tetangkaq. Yang pun silaq berembe tiang pelungguh, ada tercatat jadi dengan saq solah, soleh, jadi dengan saq taat kepada Allah Ta'ala. Ciri-ciri adalah salah satu nike gene hadir di majelis ilmu. Dan mudah-mudahan dengan sebab tiang pelungguh gene hadir di majelis ilmu, ie tetamaq jadi golongan ibadus sholihin, hamba-hamba saq soleh. Dan mudah-mudahan apa saja yang sampaian bermanfaat, mudah-mudahan kalau amalan itu dalam kehidupan sehari-hari. Al-Fatihah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.